Hai guys, di video kali ini aku akan memberitahu kalian cara membuat poop slime. Poop slime itu artinya BAB slime ya, apa ya? Ya sih. Ini warnanya di layar kurang tua ya. Ini enak banget dimainin dan cara membuatnya juga lumayan mudah. Nah, oke, kita lanjut ke bahan-bahannya. Mangkuk dan pengaduk itu hanya alat-alatnya. Jika bahan-bahannya adalah magic water, nanti aku akan memberitahu cara membuatnya. Lem final, foam, sabun. Kalian bisa pakai sabun Biore atau Lux. Hanya itu yang boleh dipakai ya, yang kental-kental. White glue, pewarna. Wajib menggunakan warna ungu, merah tua, dan warna kuning tua. Kuning tuanya yang paling banyak ya nanti dipakai. Lebih dari 20 tetes. Pertama-tama kalian tuang clear glue-nya. Terserah mau seberapa. Lalu tuang sabunnya. Iya, kemarin aku buatnya salah. Itu kalian aduk. Kalau sudah jadi begini, kalian bisa tambahin foamnya ya. Iya, kamu aduk sampai menyampur. Lalu tuang white glue-nya secukupnya aja. Yang penting lebih sedikit daripada adonan yang tadi sudah kita buat. Lalu aduk sampai menyatu semuanya. Ini resepku sendiri, aku sering mencoba-coba bikin slime sendiri. Kayak apa ya? Lalu tuang pewarna. Pewarna kuning tuanya dulu ya. Harus banyak ini pewarnanya. Biar nanti jadinya bagus. Kayak warna BAB gitu. Kayak warna poop. Nah, ini jadinya masih warna oranye. Jadi belum bisa dianggap jadi poop slime. Habis itu kalian tuang warna merah tuanya. Cuman 1 tetes. Kamu bilang nanti aja. Ya. Lalu tuang pewarna warna ungu ya. Hanya 1 tetes. Lalu aduk sampai menyampur dan kayak warnanya kayak gini. Kalau kurang tua, kalian bisa tuangin pewarnanya lagi. Beberapa tetes aja. Itu magic water. Air garam. Habis itu kalian aduk hingga warnanya itu jadi coklat. Oh ya, aku ini barusan tuang 1 tetes pewarna warna ungu lagi. Dan jadinya tuh kayak udah mulai warna BAB gitu. Di layar kayak kelihatan warna hijau, tapi aslinya enggak.
aduk sampai merata. Lalu kalian bisa tuang pewarna-warna merah, tuanya lagi sampai warnanya tuh jadinya kayak pup gitu. Yang paling susah di bagian cara membuat pup slime itu adalah pewarnanya. Kadang pewarnanya tidak cukup. Nah, ini menurutku sudah agak ya lumayan, biarkan tuh kayak gini aja. Lalu kalian tuang magic water-nya. Kalau kalian mau tahu cara membuat magic water, tunggu sampai subscribernya sudah 12. Coba sini. Oh iya, kalau magic water-nya kalian bisa tuh ganti pakai slime activator juga bisa kok. Oke, ini udah jadi pup slime-nya. Ini enak banget dimainin dan foamy banget. Pup slime. Oke guys, see you next video. Jangan lupa like, subscribe, dan komen ya. Bye-bye.